Swafaman malolo tato boleo Yesu geriso le li manfaola fatalo fatua ile ainga mafuta ole ai mainu iso staffo le kelope fatalo fatu sunga le fatonu male ainga mafuta hallelujah praise God in New Zealand fatalo fatato ofisa autolo sumalua station road tonu o ta hu vi ia le li anga le li ma wolo to malosi wolo to so I fua la u le fatalo fo ile ai ngole fato tu e lungo pe ngata failangi ta lofa la haleluya ia ostala atu isa moneta la litau manuia me uma ile lo fo male ngale le o le atua a lautasi le savili mata ngofie ia savili le fai o le lanzo le wongtong soup ia ele ngata fo ile sango soup ia combination soup o le ala to inga supo e mana ia le o uli le tau sami ai o le supo mana ia fo le beef soup hallelujah macaroni soup o le afato soup ia so se tu inga ia mai se fo le kangaroo soup ia male ano no e le mo supo mai lunga I Brisbane ia e be o supo fa toala ia le tato fa le supo le moli o le ava tu ila America Samoa ia le fo ua atu le tulanga o tato tu unga ile nei aso e fatalo fato America Samoa ila ufua ia ile angale le male pa io le atua hallelujah sa lolo waltau e fatau te mai ia le soifua o le malo America Samoa ia mawai se fasilinga malosi male mata ngofia e mata atu ma tiltilo atu ile mata ngofia o fa anga tamal tai ia e pei ona tausini o ia iba a SS o nei tai au le ua mawatu o le fua o mai vatia ia langa e whaisinga malosi te le ba a le mai vatia ia le o le fua o le manu e malosi lana lele ia talofa le na fa la tuaile a eto ia na o tu lima le a eto ia mesil nai mo se avano le a eto ia ngata foi leo tu ungalona lua le mawai le avanoa o le vale o le manulele o le manulele le a e tono no uli a o le bluebird le ka o le manulele le ia le ala o manulele o le vasa a tu se le o se manulele tautala a le manulele o le vasa ni ia le atua le ala mua le numero tolu ia tolua mai ai male le isi va ana o le mau le va ale na tolua mai nei le vaenga le na mai nei le na le te mo atu to tolu mai ai le pe tu fa mai le si va ono uli hallelujah ia le va ana ole ia ai fa le tu ai va le uta pena ia manuia la uta po inga tutuila mo manua tap po ia fo ia ainga matama ma ainga pule ono ia pule matu mua I tu au mala tau ainga le tai toto male toto le fua ia ile anga le anga ia tu I lau waso fia bi ia le lo tap po ia fo mato I polu nei lo mato fatasi manista ngata hallelujah le sunga ia bishop hallelujah o fio malanga tu piso pa ole mo se avano I valele ua tumu uma ni ia la le tua ia faftai le tua o manuia le fu ala mtanga le fu tai o ena pe atu sai me fin ngalo lo tato uta pa au oile langi tai se atu lo to so fu mai mo tato mata I fainga me o le tai I lona fa ai unga malona tau alunga ia ile ngale le o le atua mai ile pa ile atua I so staffa Samoa e te mo mai I tato upolo kalame ai mai nu e mamao le ala ia le atua ia le praise God hallelujah praise God ia le atua ia ua fatalo vatu I lau sunga le angelu tau talofa la faftai fo mo fatalofa te vi se jo talofa vi ia le o le utato mai tato pol kalame ai mai no maule ala tato fisili mo mua ia le la anga ia tu tau ina ia
Haleluya, manuia ia. Leanga i mai o lo tātou ainga. O leisi ngoa nei ngoa ai tama o Esau, o Amaleka, sa o pese. O leisi ngoa nei ngoa ai tama o Esau, o Amaleka, sa o pese. Sa o pese, o leisi ngoa nei ngoa ai Esau, o Amaleka. Ia, mai ala utali, ia leli, vatalo hatu i ele no fua i me fosio tatou ainga mata pena lea ua toe 5 minuto o tale lei tu lai se fulu malelua. Vai ainga ma vai tau maftanga. Hallelujah. Ia, te loa fo i leo ta pena atu le ya bishop ia male au fiaola ia. Hallelujah. Luse ma au kuso fui maono. Ia e anga i atu fatasi maleto ina maua le avanoa ono lewa uno fo e faila upolo kalame. Maua iso lato ua avanoa ia e tofo ile amanaki ile neia uli ia po le. Fale enga mana ia na wangalo ia ta ule ngol fa enga le fa sanga ima. Ma marist ia vi ia leli. Tasina fale enga fo io to ino sione. Hallelujah fionga ia I ina vui ina. Le faipule mai lano I savai. Ia le fale inga le inga tai atu o mātou I lalo le pulu. Ia po lalo le tamalingi tele le na oka le malu o le na fale inga ua fo lalo le la au. Hallelujah. Praise God. Ia mea pau alona ona I to ulu mai laula au pea o istaimi. Ia pea faita te ratu o ta fia no foi fafo ina. Hallelujah. Ia evi ia leli. O le isi ngoa, o le tomaloa, o Esau, o Amaleka, sa o pese. O le isi ngoa Esau, o Amaleka, sa o pese. Se le pakalolo, talofa lava. Manuia le angai mai, ia manuia fo ile mata mai. Manuia lautali le nei tu aso, ona o Yesu. Amene. O le isi ngoa, o le tama o Esau, o Amaleka, sa o pesise. O te tula I masavali, tau atu I lo usuafa, longo atu I o ainga, e mata utia lo mana, se I lo aya uo, wana o ele ala, Yesu e o le fa a o la tanga, Pale fana na wa vatu le papa o na wanga I mai lunga le matu fasala watu nei lunga o le maunga o alava o le matu te vava ai atu ai matilo tilo atu le anga I mai tu unga tau fai mai ai atu lunga ai le na fasala nei mai hallelujah le fua o mai vatia na wanga I mai fua o mai vatia talofa anatongia hallelujah talofa Timmy Brown Williamu talofa lava na o sau iluma mo tatou tali mo mua na e tali mai ai tu fine ya ana tongi ya male tali hallelujah sau o le singoa o sau o tamale o Esau o Amaleka hallelujah na tatou hit lona lua na o parto unga mo mai iluma na o se mai iluma o kale vafle le oso mai le va le no uli numero tolu o va le ole hale manulele manulele fia tautala na manulele tautala na woso mai oka le sawa oka e matautia pe o halu se tama iafi fa leo I to tonu le va alea e tauno siake tato komite tauno siake tauno va nei oka
Talo faltai ma wa se atu itua. Talo faltai ma wa leilu atu. Ale hit mua na manu malo le fua o mai vatia. Hit lona lua na manu malo. Hallelujah, le va numero tolu ole manulele tautala vi ia leli. Praise God. Tasir tato tali ana tongia fa mai sao. Hallelujah. Afato soup le wanga i maltato macaroni soup le afato soup. Ia le o tapena mai le va o tahuhu i le fua ala tato malo pe o ia uni. Me te foi le mamao le mele o titi la tu amata mai lu mon malai va le tu unga sau o fanga nge o nu ui ai o le pito le ai fanga nge matu sau o i mele ai te falo mo tu ale fa mai amata le molio le aba o le molio le aba ia malo te no le molio le aba telefonio le vai nu ia talo fa tu la usunga tito malo le soifua ile nei taiao. Ia le tatou sili mua na ua lunga le tatou polo kalame. Hallelujah, na ua lunga le polo kalame le whanau. Hallelujah. Tasi tatou tali le ua mai whamai e sa o leisi ngoa. O leisi ngoa e sau. Hallelujah, o Amaleka sa o PCC. E ua sau tali mua e sa o. Hallelujah. Tepi samu tu ele motu, ta lofa lava. Ia, ma anga iane ma fa solo ane. Ia, kon soup oisoles, ia. Ma fa solo ane, fu fanga nei ya uli. Ia il manuia le mo mai ya mik, ya fa mai Mike Preta. Le angelu cha wesese. Lua tatou tali iai tali sa o iai tali sise. Mai ainga ma vai tau ma fatanga. Hallelujah, na o se atu sa o le o bishop ia malana whanau o fui maono maruta e anga iatu. Hallelujah. E anga iatu i le fale ainga o lo fatali mai iai nisi na bala au mai eti e atu ia e whaftai le atua. Hallelujah. Whaftai le atua manuia le aso man mana ia le tau atu unga wa i tono Amerika Samoa a wale whamnatuino le fua ia o tae ao o le a tātou sila ma mai mo ai i le tu unga champion of champions. Hallelujah. Ia la tātou waba ai i le malolosio a pe foi po ai le au ba o le a wha manuia ina. Ia, manuia le vi inga maua lunga le vi inga o le atua e au le o inu pia a. Ele se mea na e wha amanatu ai ia le manu malo a ia tāpena. Tāpena whai le lotu a langa le manu malo. O malteimi e whai lotu ma whai ala langa le vi inga o le atua o tātou o e alo foi a sesi oti lunga le waa. Ia a o lai eile vi inga o le atua a peo ngaru inga uma tātou bava ai atuai a wale ali i malona whatasi mai mea uma tau si e tātou ilo tātou tapa au oilangi pea whai tātou te whaalata ili ali i maleloto maua lalo whaftai le o maua ato le final raising ia po le tu unga whapitoa po le toe whailoa lea o le a pe foi a tama matutua o le aso a tae au po le tao le valu wala upael tato tu unga i aure tatalo i le atua whaifo mai manu maanga leima i le tau ni ia le ali usila fia i le atua tato loto ma mea uma manu ef e anga le leima i fo i le atua hallelujah i lau tauwina o le malo Samoa i luma o le atua Sirila MJ talofa lava.
Haleluia. Taso mo tu talofa wa talil tato fisili. Talil tato fisili na awina atu o le isi ngoa esese. O le isi ngoa o e toma o e sau o e toma. O e toma le isi ngoa o e sau. E le so na ingoa. O le ingoa nga o lona son o lona grandson. Haleluia ino ia Amaleka. Ai leo se ingoa leo e sau. Ia le ingoa leo o. Haleluia o Amaleka. O le isi ingoa e sau. O e toma. Ia manu ia lau. Haleluia. Nau sa ililinga. O mose na vai o ai na vai ina le nu o le atua. Haleluia kanana po le nu o le folafolanga i le whanaunga Israel. O ai na vai ina. Haleluia le lau ele i le whanaunga Israel. O ai na vai ea le lau ele o kanana po le nu e tafe i le suasusu ma le meli i le whanaunga Israelu. Io. Ai mainu e mamao le ala. Io al taimine la wato e baba ai wato e chichilo na e mea na se ai fa songa le va ia pena se ai foi o lisva enga sa space mai ia maua stulanga ia tai au ena ia faali le mea atoa ia o nei pena o na ia ata le na failoa ia Aleluia. O aina tofia le nu o le folanga i le whanaunga Israelu. Who divided the promised land to people of Israel? Talofa tasa mo itu ia leo talano mai ana tongia o Mose. Tai. Fe ana vatu le telefonio vai nu e faoso i le valea. Fe e sole i se mata ngo fio tu uma. Ia ngo wale amuia se vala aulia o sa mo i sifone. Ia o fefe tutuila i o maifo i sa mo i sifo ma le tupe atoa. Aleluia. Tale mai ana tongia o Mose. Tasi tato tali wa awina mai o aina tofia ma vai ina kanana po le nu e tafe ai le suasusu ma le meli i le whanaunga Israelu. Ia, toi pauna lau ina ato le tato ofisili, ta ofi mai. Wina ato le tato upol kalame i lau whanua o vai telefou. Ia whatalo whatu. Ol whaia o ngā ia au le leia alfa ia o nga ia e au alfa pena mai whainga o la whainga o saunoanga o el faltua pe folinga e te wa ai maulalo i le whaia o nga. Le ue wa ai e ma mao ale senga o whaia o nga ma whetalainga. Ana mai telefoni o le vainu oka talela ba masiasi. Aleluia, lona winga ele alu tau bangala mo so na ba no le ba tu polu nei la to ai foi telefoni o vainu to my brother Mose ana tongia Mose. Aleluia, aleluia.
Ia le li nei vai ngala so tato e lu mal tato upolo kalame ai mainu e mama o le ala. Praise God. Susana, tai mo le fai ai tamo le amoa. Hallelujah. Ia tau nu mai pe afia leo le fai a onga ina o tau nu mai nei lona ainga moni. Fe loa ia maltina o le ainga oka se la mata afia nei faltua. Lea wa ai atu was anga mai le sup o le wahu. Hallelujah. Sa wai male tomato soup oka man ia soup sole. Pa uar supolo te mana e sau te mir sango e pe ia lata te oka ese le mana ia Hana la lo fa mai ana tongia teine le moli le ava ia la lo fa tutina lai fa ia na mea onga Hallelujah. Oina tofia Hallelujah le nu e tafe le suasusu I le nuu o le atua o Israel o ai le tangata na tofia. Ia sa o le lei a. Ia oi se ale manatu oi se ale manatu o le tutino le tangata. Ia bifo yo oi sausunga ia fetalainga ia e te le nofo le lei te moe ta vale solo. Pe ia e te mai le suka I lo ta mil ioi ina o so mai fetalainga I nei lana malanga le lewa na aluatu ia e fua e whapea mai I lo ni ia leli I lo tua ngane fa mai fa mai pesa e mai a le foi na fa mai e se lo au le lei so le wa lei lo po fe la le mesa ale fo fa mai o ti au le lei ale sai lo ale au le lei o lo ale fo fa mai pes o sa ma il time o ia in New Zealand ia le lei fa tai le ai ngor fa tua ia moli mai no fa anga o Susana le pele a feta rainga mo e tina hana ia le lei malo fa tu tina mau keni sop Oka le tausinga o le nei a uli le o se e mai ei le maukeni. Oka e. Ai mainu e mamao le ala. Ua tali le tato fisili una le o. Sa o le tali. E le o mose. O mose na tau fia le vaenga lai o I le tu isa sa e lai ei reu pena. O tano. O kato. Male tamba o manase. Vaenga na e tolu na tofi e mose. A ole nu ole folanga lele I tu isi sifo le yoritana. Hallelujah. Ia na tu salua tali male angelu ta USC. Ole talisa o hallelujah praise God. Na tofi hallelujah Yosua. O Yosua ina ua o mai le tau a Jericho. Ia ona tofi lo le Yosua tau le taua umalofa Yosua oi o imela to teo ia alu tangata ai la tol fasino ngatonu ale atua tofi uma el tangata hallelujah
ngase fai fi au le tau te vai mai ya ole o mata ia ata o le fai fi au le suia i la tau sila o na folinga fia ma le oli ia ai sa o tau sa o lava o tau ia fabria le atua I tiu te fai o nei a oli e mai se foi o le wha manatuina o le fua tutuila Amerika Samoa Mamanua. Anga le lei le atua, palasi fola na wha unga malona mamalu I lunga o Amerika Samoa. Malime o iai lana wha nau filia vi ia le li. Le watali la tatou fesili o Yosua na tofia. O Yosua na tofia le nu o Israelu. Ile a ai e tafe ile sua susu male meli. Hallelujah. Ile malanga na a mata maya a Israelu. Ua sopo mai le sami ula. Ai mua tau ma ai kupito. O ai le nuu na mua tau. Hallelujah, ai mai tau ma ai kupito, sa o pese. Lewa e mai le sami ula aya e mai na mua tau ma ai kupito, sa o pese. Hallelujah. Ina wa e mai le nuu. Na mua lava tau ma ai kupito. Ia, le ana abel va ana e ta ua ole si ua moa mai lano I savai. Tamor sistui. Ia o te loe e maua se malo. O le tolo ta mauli, ia e lo to e mo mia ta mauli o mo mia ta papai. Hallelujah. A sola foi male malo, ia. Hallelujah. Ana tungia, tali mai e se. O le nu mua na tau ma Israelu a o anga I mai le lato polo kalame na wate ale sami ula na mua tau ma ai kupito sa o pese le wanga I mer tato tali mua se maya ana tongi ya lua tato tali lalo pu aketi se malo le soifua fa talo fa tu lalo pu a I ale atua ia. I valole I mawala tatou tali se ua sopo mai Israelu mai le sami ula o le nu mua na whaalawelave atu I la tau o ai kupito e sa o pese. Sa o le lei teina al molio le aba. Ana se I vala aulia le telefoni o le vainu. Ia e le mawhaiana se el tala al teine o le vainu. Sola mai male mea atoa. Ale o nae sola mai male mea atoa. Tu ule mea atoa I o I taftafo whangatongo. Ia macaroni soup. Hallelujah. Tali mai le angelu tau se. Tali mai le angelu tau e se. Hallelujah. Praise God. After lo pua mo le talofa keti lalo keti talofa lava. Manu ia le anga I mai tata o polo kalame le ia o au. Hallelujah.
o ai kupito o le nuu le na mua tau ma le nuu a o anga i mai le lato malanga te ala sami ula ai tuli oso mai ai kupito mai o le nuu mua le na mua tau ma le nuu le o tali le tato visili e se te atu ai kupito ma lato fia fiti aleluia ia le waliali mai le waliali mai ia le nuu amaleka nuu le safia sifi mai ya ile whanaunga Israel na matua o lo pala ilalo tapu vai so o ka tapu vai pua haleluia mi ia leli teki sop teki tail a praise God here le tato officially so ai o aia matua o Isakara Mayuta. O aia matua o Isakara Mayuta. O aia matua o Isakara Mayuta. Apolingia fia balangi, to filau, moeloa. E fon le tu aso e fa mafana tu aile ainga. Hallelujah. Ole. Vengo na fionga ya to filau na iba ai ngol mali toa pa ia haleluya ia fa mafananga le tua ona o siwo lava sa mafuta mai le onga ya to filau moeloa ia o le ua maua to ua to ole malo le fionga ya to filau ia fa mafana tu le tua ile ainga a polingia fi balangi male e momoli atu le whananga mai le tātou upolo kalame ai mainu i lunga o le Global Kingdom. Hallelujah, atu mana tātou ofisa autu e mone atu ai i a hallelujah, whamaisenga ma whananga. O le oti, o le ala, o le lalolangi uma. Hallelujah, tā pena i tātou, hallelujah, wa mua atu le uso, hallelujah, e wheiloa i malona matai. Mi ia leli. Ia, praise God. O le fesili le walatu po ai e matua. O le nuuna na tu mai e te ia Israel o Amaleka. Na salatu e sa o PCC. Hallelujah. Le watali mai e matua yuta mai a ana. Tongia. Talawa patolo tini vi ia leli. Talo fo ia anatongia maletali o Utah, Susana Fetalainga o Utah, pe ia malosi ale au wa o tomaitai, ia ana iai fo ila maletine mātou le o sita mātau. Io ile tu unga, io te loe whape nā fo i pēna malolosi mai o tomaitai le nei auli. Hallelujah, e whamai mai pusa e malosi le ainga o tama. Hallelujah. Aftai stato ainga mo famaisenga i le uso o se uso sa ma ngā lulue whaatasi mai i le ofisa wa onga o stangata tau safia ma o stangata ulo vale o stangata malie o le sunga i le sa fai ma li pule i tonu a onga i tele sa ia maua ia wanoa ia e whaftai i le atua o le watalai of tau mala au le atua i lana au auna alo fatu i le ainga ona o Yesu vi i aleli i hallelujah o aia matua o Isakara Mayuta to e luani a tātou tali o aile tangata e matua o Isakara Mayuta le wa yel tātou tali o itali mai teine a lo fatali pes tali mai tama ia pe ia ai ono le tu unga le nei o le lava vana i tama a whanoa noa na i tama sa whaile lato ia le wa tali mai le angilu tau
Pauara tangata e malosi tele. Ia o tali mai le angelu tau o Utah, matua Utah. Ia ai a whātu fo e leia teine au tama e mahalosi le ainga o ia la le whapea mai o lai o umatama. Hallelujah, e alo waa ia langa o le matafa yo ia le ale tama o le alo waa. Pe ia alo mai eista ngata waa ai le lava waa tua i nei ia ua tali le tato fisili o le tangata e matua o le awali ia Reupena, Simeona, Levi, Utah, Isakara, matua la Utah, ia Isakara, lona fa Utah, e lona lima Isakara. E loa mai el teini e lali, le foe te alo ai ali. La ua ato la o la loa mai ele. E Susana le foe le alo ai la utama le foe muli foe fale anga mea le le va. Ni ele li. Praise God. Mo mai le tala Paulo. Ele mai tangata lo uvala awina. Ele mai tangata lo uvala awina. O ai na fai iai. O ai le ekalesia na fai iai Paulo. Ele mai tangata lo uvala awina. Ya maafitau ya mai Yesu ile ala. Bala au mai ya Yesu ya ta. Ele mai tangata lo uvala awina. Ia patolo tini talofa atu ile kapiteni lea ole kapiteni lea ole ba lea mai leone. Hallelujah. O taima ole ba lea ole taima ba lea taima. Ia ole ba ale ole tai male te le kapiteni mai ai le tama le mai satu paitea. Hallelujah. Ia ua mai atu tatu tali elona lua elona iva Isakara leo Isakara o lona lima le ole whanau pe el whanau alea e sawa. Le ana na whanau atu uile whanau alea elona lima Isakara. Umaloa Isakara sepulona. Whanau alea matutua. Ai sa olelei olona iwa na umana whanau le whanau a se lepa. Whanau le whanau a listeine. Ia whanau toe whanau loa ia. Toe whanau loa lea sa olelei olona iwa. Iai ai ole fasolonga lava le whanau a lea pe atu umai le fasolonga elona lima Isakara. Wa ole natua ia lea ua mo miel tatou o aina fai i ai Paulo o lo uvala awina ele mai tangata a o Yesu Keriso na vala awina au. Ia leo tale mai ana o le ekalesia i Galatia. E te visitio talofa. Leo tale mai ana tasi tatou tali a Galatia. O lea e tasi atua iara tatou tali.
Mai Paulo o lo wala awina ele mai tangata. Wa ana wala aulia u mai tangata. Ia e whape nei o lo o whaafia fia I tangata. Po wa whai ea uma au na lea tua. Aole nei u whai ea uma au na lea tua. Ia vi ia lea li. Praise God. Ana tongia. Leo wanga mai ole ekalesia I Galatia. Ia tali tato fsili langa le tato te uwabel tato taimi. Hallelujah. O ai o tau saili sanatari ole ekalesia le Galatia le mta mua lava. Faiupu e ono e ole faiupu e sfuru lai whapea mai Paulo. Hallelujah. O te le whaaviavi a te utou po te whaafiafia o utou. Wa ana bala aulia a we o tou pe bala aulia we tangata po wa fai ea au na le atua. Hallelujah, nai fa pe ai il to ina. Ele mai tangata lo bala awina. Ese al bala awina o Paulo lena bala awai oi. Pero fasio tangata le kalesia awa o ina maua Yesu I le ala ia o suia ai lona bala awina o ia le apostolo le ana fai mai ana mai tangata lo wala awina wa fai ea umawano fa mai ese ale mena o nai ese le mele o ia sa o na fa farsaia o aile tusai ale wanga le mai le atua vi ia le li faftai a foa talofa ia faftai le angel tau le fa peol e kalesia I lauli America Samoa sa olele ia le atua il nei auli sa o pc o le isi ngō Asiaiti. O le isi ngō Asiaiti. O take. O le isi ngō Asiaiti. O take. Sa o pese. Ea wa mawaratale o tato ufisiri na luatu. Ia whaftai la usunga le angelu tau Galatia. Sa o le lei. O le isi ngō Asiaiti o take sa o pese. Sa o pese. Ia talimaile angelu tau sa o. Sa o pese. O le isi ngō Asiaiti o take. Ana tongia sao. Margareta sao. Lua tatou tali. Mana ia mai tatou tali se lima. To e tolu la tatou tali. O tele o tatou tangata mata mamai moa mwhaalongolongo. Ia le fo I tutu mai whaamalama ia ele o mai estali. Tali mai le angelu tau sao. Tali mai teino le moli o le aba sao. Lua tatou sao le is tatou se. To e Paulo le balawina o le tatou fesili le isi ngō Asiaiti o take. Anatongia sao. Angelu tau sao.
Pisias fatua o Susana Lenei Auli. Ia le whapea mai e sa o Asiaiti o Teki. Iwa lole i sa o wha tātou tali to e tasis tātou tali. Hallelujah, hallelujah. Ua tali le tātou fesili sa o sa o sa o sa o. Hallelujah. Ua tali le tātou fesili o le sa o le leile tali. Ia le li. O le isi ngoa o take o Asiaiti. O na pō le ngalue ai o le apostolo na ngalue I totonu o le ai o Asiaiti. Eisha maina ia po Asiaiti fatalawatu na mula ulu inu bolonga talofa vi ia le li o le isi tātou fisili sa o PCC o le tusi upu na au maia le malanga mua ina ua toe fo'i mai le nuu mai le tawheanga o le malanga mua e tolu malanga o le malanga mua na tai mai le tusi upu sa o PCC o le tusi upu na mua au mai le malanga mua o el tusi upu e Sarah hallelujah ia sa o PCC ia male kapisi vai sop oka le supo wa hu le wa tela I teatu lunga le wa au mai ai le kapisi vai ola po le leine I vai pele o yaini lane I totonu nei kapisi ia whaftai fai supo awani ngalo ya te ole aso atai au tau le valu e awina tuai hallelujah le champion of champion po le champini e sa ilia ai hallelujah I lungo faanga tama I le vasa le suenga o le champini o le tautai mata pala po le waa o le anumera tasi I le nei tausanga ia Amerika Samoa le tunga waa tatalo ia manuia le tau angana le mai le lii pa iatu I so se vaenga o tutuile tau fia ai le sou hallelujah e momoliane le suau umata ngo fio le nganga pa ia sau sami I le mano le toto le tamai mamo o Yesu geriso ia manuia le fua Amerika Samoa manuia la waso Amerika Samoa matutuila mamanua hallelujah Mike Bretta sautalia sao o le tatou fesili o le tusi upu na taita ia mai o Esera na taita ia mai le malanga mua le nu le watali mai e sao patolo tini talofa hallelujah ia faftai pe fa waseki vai tutuila le tela to au taimi o le luas fultau sanga mavai sa tatau o na ile si vai na ona tata ai lungalane pualoni le toi ina mai hallelujah pualoni le toi ina mai mal poni talofa lava malole fatotoa ana tongia sao ole toi ina e Sera na ia taita ia mai le malanga mua to e fo I mai to tonu o Peresia
Tale mai ana tongia sao. Te iloa manuia le va o lo uso o tanu wasa. Te iloa tanu wasa le alo ile. Telefoni a ile manulele numero tolu. Pe o tanu wasa le na alo le numero lua. O le numero tasi. Le istulanga. Hallelujah. Sao anatongia e sero le tusi upu ia e sero le tusi upu a le ale malanga na tai o le fai mai na tai mai e sero le malanga lona tolu sao pes a lona mua malanga mua sao pese malanga mua sao pese e sero na tai mai. Hallelujah, hallelujah. To eluan tatou tali. Pele umali manaba ole fatonu. Folinga wale ya se me ayo abane seisi mo le fatonu. Hallelujah. Aus fa pa foi. Ya osina supo. Ole tusi upo e sera na au maia le malanga to e taliu maia le nu umai Persia. Hallelujah, malanga numero mua le nu sa o PC. Sa o PC, taringo fia, sa o PC. Anatongia si se. Awa yeila le sa o mar si se. Tali mai anatongia si se. Aftai mo le te ufungala au. Hallelujah. Fai mateo wole. Ia watali tato visili e se. Ole malanga lona lua, ole malanga le na tai mai e Sarah. Malanga lona lua, ole malanga le na tai mai ia na le maua mai e si vaenga le si se. Ole malanga lona lua na tai mai. Malanga mua o selu pa pelu le atali i o salatielu. Malanga lona lua o e sera le tusi upu. Malanga lona tolu o le tama o Neemia. Ai mainu. E mama o le ala. Hallelujah. O ai le malo sa au nai Neemia. O ai le malo sa au nai Neemia. O selu papelu na tai ia maile malanga mua le ia kaima Sakaria. Ale tala ya e sera le ye tusia e sera tai inga maina le malanga lona lua. O le malanga lona tolu na tai mai e Neemia. Selin amen. Talofa. Ia leli. Praise God. O fea le malo na au na ai Neemia. O ai le ingo le malo sa au na ai Neemia. Ai mainu. E mamaho le ala.
Ia leo tali mai anatongia o Papelonia. Matolia fo ne mia sa au na ile tupu e ala ile tautu waina. O ai la le malo le na lue ai ne mia. Aleluia, patolo tini talo fatalo falava. O ai le malo sa tautua ai Yeremia. Neemia fa mole o Neemia. O Neemia tato ofisili ele o Yeremia. O ai le malo na tautua ai Neemia. Le wa anga e mai le fasipua a sop size to sop o kale au le lei o le fasipua a. Haleluia, peise umu mai o fato a tatala nanai e penesa nanai. Talo fa faletua, fa mnuia le atua ilo wanga i mai. Haleluia, praise God. Ile nei tai au. Fasu marfitu minute te aile tu la se fulu malelua i Samoa nei. O aile ingoa o le malo. Po le atunu sa fai ngā luenga ai le tama o Neemia. Tio talo falava, malo le soifua, anga le iatu le li, ile anga imai o sio tatou a inga. Ile nei vaenga o le auli samonein, o fasu manavalo minuti e te aile itu la e se fulu malelua. Ia le wate ale itu la e se fulu maletasi, to e se fulu malelua minuti e tale itu la e se fulu malelua i tonu o New Zealand. Ia o te ilo se vaenga lea mo, hallelujah. Mo le nu leo fasu malvalo minuti e te aile i tu la iwa i to tonu o Brisbane. Mi ia le li. Te lo por te o le iwa, por te o le valo i Brisbane, ia e malo le soifua se i to fa emo mal tato te mi Brisbane te mine. Te lo pena sui fatasi ma le te mi a New Zealand. Hallelujah. O fea le nu una au na pole malo sa nofo au na ai le ta maloa o Neemia sa au na ai Neemia fel malo ta pena lo e sawe ati le pa a o fea le malo sa au na ai Neemia. Ia le ua tali mai ia anatongia o le mota i Susana oka e. Aleluia. Tai tali matahala. Teine o le moli o le aba. Teine o le sango sop. Mota i Susana. Hallelujah. Ia langa le fasolo i le taimi ua tali la tatou fesili e le aise tali o sao. O le malo peresia ia sao la tali le anatongia maota i Susana sa o le lei.
ia lepe tau mate mai pe ia o Peresia e Saulo tali al watu ma e Saulo tu singa le al watu tali sa o le ia le angiru tau a mele sa o male angiru tau ia pesa kopi mai le ia eso ia maota Susana sa o le lau mua lea o Peresia lea sa au nai te mai titi lea one e mia tali na o tato ofisili o le isia tato ofisili sa o pese whawhaingo fie lava ina ia maua e oe se nā tu se lunga sao true or false o le isia tato ofisili wanga iatu hallelujah na tuu e Yesu ia Ioane le atali o se putai o ki o le malo le atua malo le langi na tuu hallelujah e Yesu ia Ioane le atali o se putai o ki o le malo o le langi sa o pese na tuu e Yesu ia Ioane le atali o se putai o ki o le malo le langi true or false. Jesus gave to the son of Zebedee, John, the key of the kingdom of heaven. True or false. Tali mai tia fau, tali mai le whailaunga mai maleponi false. Mai preta angelu tau, tamo le vaingalu, tamo le lava, tamo le matangi mai sae, se ka lo fali umanei. Hallelujah. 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 Lua tato tali se ma le false. So repeat out kako fisili faiso o na tu e Yesu ki o le malo le langi ya Ioane le atali o se putai o sa o pese le sa o amale se ali so nga lua ya so nga lua ya o la baba ya to la tali ai mana ia nai fisili e tate tali ai me tati so na alua ya Awoi lele wasauta maloa malana mata lana mata pongi sa ilo ailo na fia ai ilo actuai sona ita ya saral tuai mai masemea ai pole ita tu ya tito ile tuai mai po onanai Pape mayana tongia se sa tu ya Peteru after il falau teleino tali ya fatto tali ya true or false sa o pese ya hallelujah tolwa tato tali tu sale se Hallelujah. Ma nei o le mata le. Ma nei o le mata. Le angelu tau. Na le faa. Na le taalo ma le miracle round na le. Peye falling on mai. Hallelujah. Si sepa o na mata. Lai ba ia tu me pe ia ta bili le yo se me ai yo fo nge ka ngakari o ngai ma matito ia wa tali tato ofisili wala ba ia tali el tato ofisili hallelujah na tu ia Peteru sa ese se ele tu ua ia Ioane
o le tali e se e le itu ua ia Ioane aena tu ia Peteru. Ia le ali. O ai le nuu sa sili ona whaafita uli ona pō tā vita. Le nuu whaafita uli ona pō tā vita. O le mena iai, paftai wa mai fautuanga winga awal to e mata. Awa nei to e mata seisi tonu o le tatou fale waresi ma to tonu o le taimi e whaile ha onga. Langa e fefefe ai tamaiti. O aile nuu sili ona whawhita uli ona pō tā vita. Ana tongia. Teina le moli o le aba, Filistia. Lua tatou Filistia. O le Filistia le peritomeina mai le lava ia ma le Filistia mai manono. Sa o le leia ia o tatou Saul tatou teine lea Filistia mai sale aula. Yo mai ai asoneye fi tele tangata Filistia ali. Ia. Ia langa ai whapela le lo lotu tangata uma lava e lo lotu tangata uma. Ai pe mai o le Filistia mai sale aula. Filistia mai manono o le Filistia o le tangata whaamamaina o le tala apostolo nu ese. Ia whaamamaina o tangata e mamao lato loto. Ia le pe ale ata ula tangata lotu ele mamase lo koska kalo na o le Filistia tangata ua peritomeina o lona loto e a tangata lotu ele se tangata perito uno ua baba ai ale ata ole ata ole le peritomeina o tangata ele mamale loto Ia faftai. Ia e ofo ia il stemi e Filistia e tatou fatonu ele mama ilo na loto ia va pena o tatou fatonu la e ala na fa pena la na mata onor tangata e mamalo na loto ele se Filistia. Hallelujah. Ia ele fa pela o ta useina le se o tatou motu I manono o le tuunga I le tu fale tatou tele o toe o ni mea fale tino. We are in spiritual in every single time. Nuna winga tatou tele o tangata lo lotu fea ia o tangata lo lotu la e Filistia o tangata hallelujah o fama maina o latou loto vi ia leli o tatou oli le winga o tatou maua mai leli
ia fo ile atua le vinga mole nga whaftail nei vaenga o le au auli ile vasenga o le ai mainu e whaftail le loto. Hallelujah, ona o polo kalame o mai pei ona iai le nei au auli. Ai o ngalo ia te oe, te ki mai laula au. Hallelujah, le tato polo kalame to titi a sala le lile sa umana na mata. Wa umana au mai au nei to e mata sesi. Ale le Filistia le to nga Filistia le falongo. Ai anga le leile atua uli masao. Tau I manu le fao mo nei a fiafi. Tale I tula e lima wina tu lau polo kalame yo lau fanua. Hallelujah, ma tono lau mauta ma lau lawa e maise lau wanganga. Hallelujah. Taulanga fiafi ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.